Lagyuning iba, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Sa salpantaya kuking Diyos ay ibang mayupaya yang tuto, menggawa gipens banwa ampon igin, labwad sa salpantaya na kuman king anak ng bugtong e Heso Kristong ginutamu. Kiglia lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Berhen, linasaya utos ng Poncio Pilato, pinakuriking cruz, metea, kitkat de at tinipayaking impyernos, inyang katlo ng aldo sinubliyang mebi, pepaitas ya banwa. Makaluklok yawana ning Diyos ibang mayupayang tuto. Mukum karing mebi ampon karing mengamet. Sa salpantaya kuking Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santos, King Kabatingan ning Kasalanan, King Pangasublirang mieding katawan ding sablang tao ampon King Baye alang angga. Amen. Ibami ati kabanwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kwe kami ing kayarian mo. Papaminto mo ing love mo, kweti sulip anti banwa. Ing kakanan mi aldo. Ibat ka rin subliya naman kweti, ibi mo king aldon chni, ampon ipatawad mo kay kami ing utang mi kweka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kautang kay kami. Mga ang mi kipasoot ligin tuksu, non ikabus mo kami king sablang maro. Yanasa. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, at mangman king alang angga. Amen. Ing mumunang misteryong maslag, ing pangabinyag ng Jesus king ilog ning Jordan. Ibami ati kabanwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kwe kami ing kayarian mo. Papaminto mo ing love mo, kweti sulip anti banwa. Ing kakanan mi aldo. Ibat ka rin subliya naman kweti, ibi mo king aldon chni, ampon ipatawad mo kay kami ing utang mi kweka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kautang kay kami. Mga ang mi kipasoot ligin tuksu, non ikabus mo kami king sablang maro. Yanasa. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka.
Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, at mangman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, Patawaran mo kami king keking kasalanan, iligtas mo kami king api ning impyerno, at idala mo sa pubanwa ding anggang kaladwa, lalo na retang talagang mga ilangan king kekang pakalulu. ing kaduang misteryong maslag, ing kasal king kana. Iba mi ati kabanwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kwe kami ing kayarian mo. Papaminto mo ing love mo, kweti sulip anti banwa. Ing kakanan mi aldo-aldo. Iba't ka rin subliya naman kweti, ibimuging aldon chni, ampon ipatawad mo kay kami ing utang mi kweka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kautang kay kami. Mga anmuk kipaso ligin tuksu, non ikabus mo kami king sablang marok. Yanasa. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, geni at kwing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus.
Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, at mangman king alang angga. Amen. O Jesus ko, Patawaran mo kami king keking kasalanan, iligtas mo kami king api ning impyerno, at idala mo sa pubanwa ding anggang kaladwa, lalo na retang talagang mga ilangan king kekang pakalulu. ing katlong misteryong maslag, ing pangapahayag ning kaharian ning Diyos. Iba mi ati kabanwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kwe kami ing kayarian mo. Papaminto mo ing love mo, kweti sulip anti banwa. Ing kakanan mi aldo-aldo. Iba't ka rin sobliya naman kweti, ibimuging aldon chni, ampon ipatawad mo kay kami ing utang mi kweka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kautang kay kami. Mga mo kipasoot ligin tuksu, non ikabus mo kami king sablang marok. Yanasa. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at kuing oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus.
Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, at mangman king alang angga. Amen. O Jesus ko, Patawaran mo kami king keking kasalanan, iligtas mo kami king api ning impyerno, at idala mo sa pubanwa ding anggang kaladwa, lalo na retang talagang mga ilangan king kekang pakalulu. ing kapat misteryong maslag, ing pamanaliwa na as ki Jesus. Iba mi ati kabanwa, misamba niya ing lagyo mo. Datang kwe kami ing kayarian mo. Papaminto mo ing love mo, kweti sulip anti banwa. Ing kakanan ni Aldo. Iba't ka rin subliya naman kweti, ibimuging Aldon Jenny, ampon ipatawad mo kay kami ing utang mi kweka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kautang kay kami. Mga ang mi kipaso ligin tuksu, non ikabus mo kami kin sablang maro. Yanasa. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, Induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, at mangman king alang angga. Amen. O Jesus ko, Patawaran mo kami king keking kasalanan, iligtas mo kami king api ning impyerno, at idala mo sa pubanwa ding anggang kaladwa, lalo na retang talagang mga ilangan king kekang pakalulu. ing kalimang misteryong maslag, ing pangatatag ning banal e Eukaristya.
Iba mi, ati kabanwa, misamba niya ing lagyo mo. Datang kwe kami ing kayarian mo. Papaminto mo ing love mo, kweti sulip anti banwa. Ing kakanan mi Aldo. Iba't ka rin subliya naman kweti, ibi mo king Aldon Jenny, ampon ipatawad mo kay kami ing utang mi kweka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kautang kay kami. Mga mo kay pasaot ligin tuksu, non ikabus mo kami kin sablang marok. Yanasa. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mip mo kaning grasya ing indong Diyos at yukeka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya ing bunga ning atyan mo ni Jesus. Santa Maria, induna ning Diyos, panalangin mo kami ngang makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, at mangman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, Patawaran mo kami king keking kasalanan, iligtas mo kami king api ning impyerno, at idala mo sa pubanwa ding anggang kaladwa, lalo na retang talagang mga ilangan king kekang pakalulu. Bapurena, indong mamakalulu, be amponyo mo, mga panaligan mi, Bapurena, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak ng Eba, ikang pangisnawan ming malalam, daralong ke mga tatangis keniking karina ning lua. Nga mo na Reyna, patulunan mi, balikdan mo kami karing mata mong mapamakalulu, ampon nung mapupus, pangalako mo keti sulip, pakit mi kwe kami ni Jesus, bungang masampat ning atyan mo. O malugod! O mapamakalulu! O Santa Maria Birhen Amayo mo! Panalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apa nga intuliran ing pangako ning ginutang Heso Kristo. Manalangin ta mo. Diyos ming malugod, ampat ing bugtong mong anak, king biye na,
kamatayan at pangasubli ng mebie, pekikita na kay kami ing ablas ning be alang angga. Daptan mo sa puking pauli ning pamigagana kami karing misteryos ning kasantusan tusan e rosaryo ning Birhen Maria, tuldan ming kamtan ing pagakura. Alang-alang king mesabi ng Hesukristong ginumi at anak mong mabibiye at mag-ari kambe mo ilaning Espiritu Santo, mangga making mangga. Amen. King lagyo ning iba, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen.